rekaman video amatir warga saat angin kencang melanda Desa Nupung, Kecamatan Patian Rowo, Nganjuk, Jawa Timur. Peristiwa diawali dengan hujan deras dan disusul dengan angin kencang. Akibatnya, sebuah bangunan kafe ambruk. Atap kafe roboh dan menimpa seluruh perabotan. Usai peristiwa ini, para karyawan kafe berupaya mengais surat-surat penting dan barang-barang yang masih bisa diselamatkan. Hujan, angin datang dari sana sama dari sini. Kondisi kafe banyak pengunjung atau enggak? 3 orang sama 2 karyawan. Terus langsung Ya. roboh. Selamat semua, Mas. Alhamdulillah selamat. Meski tidak ada korban jiwa, namun kerugian ditaksir mencapai puluhan juta rupiah.